Já, þetta var kolrasa krókrendi en hér komin tveir með öllu. Ég hérna einn með engum. Komið strákar. Þeir eru hérna kynnar í kvöld, snarbrjálaðir tveir ungir menn. Þeir ætla að segja okkur hvað verður að vera hér í kvöld, strákar. Hver ætla að byrja? Þetta byrjar klukkan 8 með útsendingu á Bylgjunni. Þá allt komið í fullan gír hérna. Húsið opnar núna klukkan 7:30. Og með því að kolrasa krókriðandi kemur hérna fram sem við vorum að heyra í núna. No. Ég var nú eiginlega vorum að velta fyrir okkur að það ætti eiginlega að vera kolrasar kókriðandi. Já, ég heyrði hann á henni, þannig er svo komið góð. Ég fór ekki að hlæja sko því ég séum þáttinn þá þarf maður að vera dannaður sko. En já, ég hlæja þér.